Mwanjumurigelia kiunga weekendi niko tukuchaga kurua ase bunge ya kituo cha North County ya Kisii asitokumanyigwa buna magiga iyo mugako yomo asirete David Ndemo gusiro kumabwa tariki 19 cy'umutinyu 12 omwaka weta nigo omukagirwa omonene ase anyarakaba gako bwato kwa kurua ase ugosemaga yo kubwato kwa kurua ase getaseni kyabanyimbo kyarioma nigo ababwata ni bechinsame chibanyaka bakoleta riroloche asbanyaka bakoboria ingi gekogera omukagero yo nyato kabako bwato kwa neki nakitanyara kabako yara nandike kagere ngana yaro nyato kaba gakwira ogosira obogima ko mugako yo robot yoruo nigo rwariganirwa no mulikito Daniel Ontere Nase kenyero gientanda ikio kiegotoka mwenyero ase bunge ya kitutu cha North County ya Kisii. Nase nkeiga ekego kwarigania kurua sigita nembera yumugaka nyagusira David Ndemosero. Uyo siretwe mu wa tariki 19 cy'umutinyu eta omwaka w'ekiri 2024. Uyo kageretwe wakwa gwikagusira bwo mu wa no murugie Josephine Kemunto no musao mumura Polikaposero. Uyu eneti wechitariki 31 cy'umutinyu 12 omwaka weta asinka yaye ane janzo yo mugako yo gukwa tigante besa singine ninjengerete sengende mugako garure gasi agago chonge bese uru mwane sukari uru mwane saudi litke ya sirete na kanyarangere 200 kandi uru mwane sukari Mungino ya karora. Nalianga to tebe tunyomira kungu bebero mucho. Tanya komana. Boga ko ya mtingo salioro mucho. Nyegosira David Ndemo nigegotebekana arwanetiwe no murigyo ye no mwana yo mumuram. Ekyo kyamwirete wakwa urubara somotwe gwikaga sirobwe mubwa. Echingake amenyokete gwasenye gitari ya marani iliyo konyorobo wenya. Bakanya korwana naliwaro nditabu. Manjambo ngene nabagore cy'umutakanga kumutu nalizo kubatekana nayo egetaseni kyagetembe nigo twakoretrete oroboti oroiga chitariki 19 echinga cy'umugaka nyegosira siretyo bugemo bwa neki kyagera twere naro litukulia lero ejumamosi kubatekana no kwemburungania ko menyi bensemiga boiga abanyakinyiro bakorage kyara abo bisa babanyimbo kurwa segetaseni ky'abanyimbo kyarioma asego tebekana buna asabakagirwa abo babere babige tubyera nigo babwatoge tumusubati omungina wonyegusira segetaseni ky'abanyimbo igento abamenyi bensemiga batankirenete na kirokyo bakwebolia nasiki omukagirwa munene akobwatukwa kurwa segetaseni ky'abanyimbo botukibotaraera ne amate yanyegusira etaranyorobo ende bwabo Ngaina ndi yaruerete Josephine yakurwororo na ndabo gorigu n'abasikari na ndego chaka wono goikanga gaiga bono bwari bwose buri bwakora ekenyoronke igwete bobi ekenyoronke gechiri ekenyoro kirumerete asengenje serikali teriko imo kichukumu teriko imo kustebo yakero monta akure lakini wone kera bago tukira keriga bago tuburuka niga no nyento bwati nguru no nyento bwati weso kakino nyanya sauri igoro tago sukisa maraika egera bategotetea ono kukwanda monuto Josephine ni gareta tu Josephine agacha ni gari ya polisi n'abasikari barengo agaikaga igasigi kikiande emo ominta abuoye agachaka gotong'onga likuri gari ime agatutena na achire ama ene abanyakinyoro barengo na bageterio giri nene asingi nchomba sarerete kubatekana no borobonge limorioka magaga yokubwato kwa komoruginye gusira kurwa segetaseni ky'abanyimbo abomenye bensemiga abarenge no borobone go basambete kinyomba cy'umongina kumutanga atabaisa gocha hasenkeyiga kubatekana negakorekyo akagere gukora cyugoichania boigo ikyo kebabege tubo bakegema igokoranga makinaro rarure mwakibago subora yomo batigoyo asokugania kuigwa kurwa sensemo y'abanyimbo egetaseni kyagetembe nigo twagendererie sabari ito wikasi egetaseni kyarioma akorengana no mukomanda w'abanyimbo ase sub county ya Marani Emmanuel Rono otayabuna kubwatekana n'obutuki bwabo mumura nero kagere goito mugaka umongina kaligerete yakorekyo kegokoreka naigo bado naromo saiti ase kineke gam unanonye obwatugetwe kurwa segetaseni ky'abanyimbo Upon investigations after 10 days
The file was presented to the ODPP Kisii, and upon perusal, the ODPP advised that Polycarp Osero was the one culpable for the murder of his father, and the wife Josephine, upon being there, was ordered that the ODPP said if she be the witness to that incident. So far, the case is ongoing and it is burning before court. Okora asogote buna bado umongino iga na bakubekwa byariria kabire abaise konyora mangana ayera bakonye asukwangoya okoera gwikine keiga nkurubatirigete seni kyagetembe kurega se county ya Kisii letrane nguruko Daniel Untiri.